Belum sanggup kamu kawan menjadi edukator adat Batak. Dang tolak mudup yang kidan. Pasome dak tusi jurusanmu. Inna na tua-tua nama kritik tanpa alasan. Setawi madihamu na tua-tua nami dang nagebe muruk kami alena pasti molope gebe konten kreator adat kami nadong do perbinotan nami tersingok tu peredaton. Tidak ada manusia yang sempurna. Ya, alai datung gebe napalo malo kami laho mengedukasi di sosmedon. Ingat tamu memang kami adong tugas mulia nalaho mengedukasi sudut akan poso asal nang mago ada Batakon. Jadi udah pola merdongan rimas samu lau paliaho kami molo tumpe kubek kami tutorial menang edukasi tarsingot tu peradaton ni halak Batak tarlu mobi dia kapar tuturon imajo padapot tuhama kadongan manang tuhama amang na tua-tua nami nang dau digijang nami baik kamu atong hata na tua-tua unang gabi adong gabi mardongan rimas samu dinalaho pasahaton kritik membangun manian unang gabi patuturu dongam muna melate mamang siang gia ma taba aka persarata tujudanon adong suku-suku dia kadongan bahasa ma ikut maju bapa manang amung nanialap ni berita napa dua hon bahasa ma ikut maju bapa manang amung nanialap ni inata manang suami dari istri. Contohnya saya suami dari istri saya punya mangburu alai ikut maju bapa manang amung maiba tu amang buru ni nani alap lima suku-sukun ala gajang do alusna di kolom komentar mah pasat tami dihamu kamang nang dia makadongan songon dia ahado filosofi pajon ni amung manang bapa tu nani alap ni bereniba manang ahado filosofi ni adat boy majohu bapa manang amung iba tu amang buru ni nani alap horas ma anggia ma edukasi adat Batakon terus berkembang dan kami terus punya kewajiban untuk melestarikan adat budaya Batak. Horas bangsa Batak, horas dihamu pangarato, horas dihamu diaspora Batak, nang dihamu parbana pasogit. Molete.